Ah là là, plus vous regardez, ça me perturbe. Déjà, c'est pas facile. J'ai longtemps cru qu'en écoutant dans les coquillages, on entendait le bruit de la mer. À vous? Bon, la réalité est carrément moins poétique. En fait, un coquillage, comme tout objet creux et cylindrique, fait caisse de résonance. Et si vous prenez le temps d'écouter dans chacun de vos coquillages, vous verrez que selon la dimension et la forme, le son varie. En fait, au plus la cavité est importante, au plus le son est grave. Le bruit qui se répercute sur les parois du coquillage alors qu'il est collé à notre oreille, c'est en fait notre propre circulation sanguine, que nous entendons d'autant mieux que le geste isole quelque peu notre oreille des bruits de l'extérieur. D'ailleurs, si on éloigne ou rapproche les coquillages de son oreille, le son se modifie. En fait, si ces sons nous évoquent la mer, c'est par association d'idées. Parce que quand on écoute un coquillage, ça nous rappelle forcément nos vacances à la mer. C'est quand même un peu poétique, non ?